Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta pidi atenshon pa lo siguiente. Den oranan di mardugá di djaweps 14 di sètèmber 2023, un kaso di pegamentu di kandela intenshonal a tuma lugá na Kaya Hulanda. Riba e dia aki a pega un outo pará pafó di un kurá di kas na kandela. KPCN ta pidi bo yudansa pa buska e sospechosonan. Riba e siguiente imágennan por mira e sospechosonan moviendo riba baiskel promé ku a sende e vehíkulo na kandela i despues ku nan a kaba kometé e akto. Si bo ta rekonosé e personanan aki òf tin informashon ku por kondusí na nan, tuma kontakto ku polis na 715 8000 òf via di e liña di tep anónimo 9310.